D asusem kan, d asusem, atan ṭṭerḍqen akk lɣaci. D ulawen-nsen, wa s-yini xedmen-as aruṣur, wakini xedmen-as la gaine. Même imawlan-nneɣ, necfa-d ur nesɛi ara akka leḥwari moderne, igarajen-nneɣ akka, le confort, les salons, ur nesɛi ara. D ixxamen kan n Leqbayel, ad nesɛu taxerrubt, neɣ tazemmurt, neɣ taneqlet, neɣ tadekkart deffir lḥara. Imɣaren-nneɣ ad igen ddaw tneqlet, yerna yettawi-t yiḍes am telwiḥt. D arrac gganen dinna. Deg unnar, deg ṭṭerḥa, akka kan akka, un abri de rien du tout, ad igen. Acuɣer? Illexlex. Illexlex, ça veut dire il est à l'aise, itrassa, iqlaẓa, itwesseɛ, itwennes, c'est la même famille. Ça veut dire, ulac tilifun, ulac wa as-d-iɣran. Tura ad theddreḍ akka deg La Réunion, neɣ akka ad k-d-ɣren. D acu, d acu, semxel mɛaɣ. Tfehmeḍ? Ulac rraḥa deg lɛibad tura.